Pulau Supirak merupakan salah sebuah pulau yang terdapat di negeri Sabah, Malaysia. Pulau yang unik dan dianggap sebagai pulau legenda ini terletak di dalam daerah kecil Pitas, Kota Marudu, Sabah. Pulau ini terletak di Kampung Malubang, Pitas, yaitu lebih kurang 186 km atau kira-kira 3 jam perjalanan dari pusat bandar kota Kinabalu ke Pitas. Pulau ini sememangnya sangat unik dan menarik karena mempunyai rupa bentuk yang seakan-akan seperti sebuah kapal laut. Menurut cerita legenda, pulau ini merupakan sebuah kapal laut yang besar, namun telah disumpah menjadi batu oleh seorang ibu karena kecewa dengan anaknya. Legenda ini hampir sama dengan kisah legenda Malin Kundang yang berasal dari Sumatera Barat, Indonesia, dan juga kepelbagaian versi kisah si Tanggang dari Malaysia, Indonesia, dan juga Brunei. Namun, penemuan yang ada di tempat ini agak ketara dan semakin mengukuhkan bahwa kisah legenda Supirak itu adalah benar. Menurut cerita, ada sepasang suami istri yang tinggal di perkampungan Kougun. Si suami merupakan seorang nelayan manakala si istri seorang suri rumah. Suatu hari, si suami telah ditimpa musibah di laut manakala si istri yang sedang mengandung ditinggalkan dan hidup seorang diri. Beliau kemudian selamat melahirkan seorang putera yang diberi nama Ragam. Setelah meningkat dewasa, Ragam telah berbakti bersama ibunya dan telah membina sebuah pondok di tepi pantai Torong Puteh. Suatu hari, sebuah bahtera telah berlabuh di pantai Torong Puteh untuk mendapatkan bekalan. Ragam telah menyertai rombongan itu dan pergi belayar bagi mengubah nasib keluarganya. Berbekalkan nasihat dan restu ibunya, Ragam berjanji akan pulang suatu hari kelak. Sebelum berangkat, ibunya telah mengambil sehelai rambut Ragam sebagai pengobat rindu. Sepanjang pelayaran, Ragam telah menjadi orang kepercayaan si pedagang, manakala ibunya menyarah hidup sendiri dan sentiasa menanti kepulangan si anak. Selang beberapa tahun, kapal pedagang itu berlabuh di sebuah pulau bernama Pulau Intan. Pedagang diiringi Ragam, diperintahkan untuk menghadap ke Istana Bahkia. Semasa di istana, dalam diam Ragam telah jatuh hati dengan Putri Dayang Dundunai. Beberapa lama selepas itu, setelah pedagang menyerahkan kapalnya kepada Ragam, Ragam kembali semula ke Pulau Intan lalu menyunting Dayang Dundunai menjadi istrinya. Majelis perkawinan telah diadakan dengan meriahnya selama 7 hari 7 malam. Hidup Ragam berubah sepenuhnya karena pengorbanan ibunya. Ragam menamakan kapalnya Supirak sebagai tanda ingatannya terhadap ibunya. Setelah bertahun-tahun lamanya, penduduk Torong Puteh digemparkan dengan kehadiran sebuah kapal yang besar. Seluruh penduduk berkumpul untuk menyambut kehadiran raja. Tetapi berlainan dengan Odu, ibu Ragam, dia tidak peduli akan kehadiran kapal besar yang berlabuh sehingga terdengar kabar bahwa kapal itu adalah kepunyaan Ragam. Girang hatinya mendengarkan kabar itu lalu berikhtiar untuk bertemu dengan anak yang selama ini dirinduinya. Majelis keramaian menyambut kedatangan Raja Ragam berlanjutan sehingga petang. Odu Gerawan, yaitu ibu Ragam, berdayung ke arah kapal besar untuk bertemu anaknya. Tetapi malam, Ragam tidak mengakui ibunya di hadapan Permaisuri Dayang Dundunai. Malah, Odu Gerawan dihalau pergi. Hati Ragam berbelah bahagi tetapi menuruti juga kehendak istrinya supaya ibunya pergi dari bahteranya. Akhirnya, Odu Gerawang berdayung kembali ke tepi pantai dengan hati yang kecewa. Setibanya di pantai, Odu Gerawang disambut dengan ejekan dan sindiran daripada penduduk kampung. Lalu, Odu Gerawang mengambil sehelai rambut Ragam yang disimpannya. Sambil memandang ke arah kapal yang bersedia belayar meninggalkan Torong Puteh, maka terzahirlah sumpahan seorang ibu terhadap anak yang menderhakainya. Ribut taufan tiba dan membuatkan keadaan kapal tidak terkawal. Ragam teringatkan ibunya lalu meraung menyesali perbuatannya. Pada masa yang sama, seluruh isi kapal bertukar menjadi batu. Kapal tenggelam dan bencana turut menimpa perkampungan Kougun akibat sumpahan Supirak. Keesokan harinya, perkampungan Kougun telah bertukar menjadi pulau dan teluk kecil.
orang yang sedang berusai, ia itu sedang menari menyambut kedatangan raja, telah membentuk pulau kecil. Tandu tempat raja dijulang dan 3 buah talam yang disediakan untuk santapan raja menjadi batu. Pondok Odu Geruang, yaitu ibu ragam hanya tinggal kenangan dan rumah tersebut berubah sebagai pintu gerbang batu, manakala kapal agam ini juga telah pun menjadi pulau batu. Batu Berunsai. Tarian Berunsai merupakan tarian tradisional bagi suku kaum Bajar. Tarian Berunsai ini biasanya ditarikan tanpa iringan musik ataupun bunyi-bunyian, tetapi ia lebih kepada berbalas pantun yang diiringi oleh hentakan kaki penari lelaki. Batu talam dan batu tandulang. Menurut legenda, talam dan dulang yang digunakan untuk menghidangkan makanan buat Raja Ragam, bertukar menjadi batu. Batu Odu Gerawang. Dikatakan disinilah tempat tinggal Odu Gerawang sebelum bertukar menjadi pintu gerbang batu. Perigi air tawar. Perigi air tawar yang berdekatan air laut, dipercayai merupakan air mata kelukaan Odu Gerawang. Cerita anak derhaka yang disumpah menjadi batu seperti cerita Malik Kundang dan si Tanggang Sememangnya antara sastra rakyat yang amat terkenal di Nusantara. Ia juga turut memberi pengajaran kepada generasi muda agar jangan sama sekali melupakan kedua orang tua apabila sudah senang. Sentiasa ada maksud yang tersirat di sebalik yang tersurat buat pedoman kita semua.